Caan le thil sining hi khuaruah ahcun a rak mak taktak. Thil a rak cangmi hi kan ka fanu ka fapa sin na rak si sehlaw kanmah cung a rak si sehlaw tiin na tahchun lo paoh ahcun na pawngkam zei bantuk thil hmanh cang sehlaw na zei pawi lem lai lo. Mah belte na pawngkam i thil cangmi kha hihi kanmah innchungkhar rak tlung ve sehlaw hihi ka fanu ka fapa cungah rak tlung ve tu sehlaw hihi ka dawt bikmi ka nupi cungah rak tlung ve tu sehlaw hihi ka dawt bikmi ka pasal cungah rak tlung ve tu sehlaw hihi kan innchungkhar cungah rak tlung ve te rak tlung ve tu sehlaw zeitindah ka khan sa lai timi na ruah caan lawngah khan na pawngkam i thil cangmi le thawngpang hna na rel tik hin mi zawn ruahnak lungput na nei lai. Le nau hna, US ram ah June le July cu sianginn khar caan si. Nai May thla ni 24 cacawn ni hnih ni ni 25 ni thum ni ni 26 cacawn ni li ni ni 27 cacawn ni nga ni ni 25 ni kha a donghnak 2022 i sianginn kai a donghnak ni ding si. Cacawn ni nge ni sianginn kharnak ding a donghnak bik sianginn khar nak aa duh ni thum aa duh ah Texas State i elementary sianginn ah cun campui an phi dih cang. Sianginn khar ding te lawng ni thum tang cang. Mah cun zeihmanh sualnak a tuah lomi, mi cung zong i ṭhatlonak a tuah lomi elementary siangngakchia tangthum tangli tang ah an kainak ah mipa pakhat a va kal i meithal in a va kah sawh men hna in hmuichel in a va chel hna i ngakchia 19 le rianṭuantu fonh chih in minung le minung 24 sorry minung 22 an nunnak liam. Ka bia hram thawk ka rak kir ṭhan si ahcun ka fanu cung a tlung sehlaw ka fapa cung tlung sehlaw kan pawng ah kan Khrihfabu tlung sehlaw timi na ruah lo ahcun kha hna pawl i an feeling kha na khansa thiam lai lo. Zohhmanh u, sianginn khar ding ni thum lawng aa duh cang. Ni nga ni an kai lai mah hnu cun a hmaizarh rat ding si ti lo. Ni thum te aa duh cawn ni hni ni ah dawt cuk bak mi fanu fapa kum 8 kum 9 kum 10 kum 11 fanu fapa minung 19 bak mi ṭhalo kut in meithal in kah an tong ko cu kan umnak ram ci ah an nu len pa zeitluk in nan thinlung kuai. Cheukhat cu sianginn an khar lai i cuka ah cun vacation kan kal lai, cuka ah cun nuamnak kan kalpi hna lai tiin saduh thatmi tampi an um lai. Vanlawng ticket caw cia hmanh um hna sehlaw kan thei lo. Sihmanhsehlaw voi voi khat lo ah ngakchia mi ruak 19 bak hmunkhat ah an tlu ruangmang ko. Kan fanu kan fapa hna, meithal ram i ummi kan si tikah sianginn kai i an hei dih ko hen cu, khar caan a phan ko hen cu ti sawh hlah u sih. Bawipa, kan fanu kan fapa hna, thong hnih le kum 21, kum 22 sianginn kai chungah hika ram cu meithal i kennak si, mi ṭhalo tamnak si, cuka chung te cun na kan kilven piak hna i humhim tein sianginn khar tiang lam na kan hrui piak hna ti te hna hi nu le pa nih Pathian sin na lawmnak bia zong vun chim ṭhan rih ko u si ti zong hi vun chim ka duh fawn. Zunthla kan phan. Kan cha chairman hlun Pu Thang Rem nih chairman a kan ṭuan piak lio cun zunthla kan phanh hrawng hin cun kha nan tha te nuam ko u. Cu hnu cun July thla si lai i Independent Day si lai, mah hnu cun September si lai i Labor Day si lai, mah hnu cun October, November in Thanksgiving si lai i kum Christmas kan nai thluahmah cang ti khi si. Atu thlaruk kan theih lo man kar te ah a vun dih i 2022 thlaruk cu kan lawt cang lai. Kan hmailei ah thlaruk te lawng aa duh cang. Bawipa ṭha tuk. Hi chung ah hin sarthi in thimi, meithal in thimi, mah cucun hlanmual liammi tampi an um cuahmah. Ral nih kap cuahmah cheukhat ram ah ralram ralram i ummi thisen luannak um cuahmah. Mah chungah cun nang le kei hna Bawipa nih kan umpi, lam a kan hruai, nihin caan tiang damnak kan pek caah hin Tu bantuk Pathian thangṭhatnak te hna zarkhat i voikhat asilo zarkhat i voi hnih te hna cu si khawh chung tein thazaang chuah rih ko usih ti zong ka vun chim ka duh fawn. Nihin kan tlangtar na zumh ahcun Bawipa sunparnak na hmuh lai ti kha si. I mah ka chung ah khan ka vun relmi cu Thawngṭha Matthai a ngan 13 a hme 53 nakin a tanglei kha ka vun relmi si. Mah hnu cun Johan chung ka vun rel chih i mah cucun a bia donghnak lei ah khan cun Luk a ngan 4 a hme 16 nakin tanglei khan kan bia tlang kan kawm te lai. Zeicahtiah cun Thawngṭha Luka ngan 4 le atu ka relmi Matthai 13 le Mark 6 hi aa khatmi lawngte an si. Baibal aa khatmi lawngte an si. Mah chungah khan Jesuh Khrih nih zei pawl dah a rak lakmi si timi kha kan zoh te lai. Tunai Baibal ca ka relmi ah khan Jesuh nih a chuahkehnak Nazareth khua a va kal lio ah khan a cawnpiak hna i an khuaruah cu har ko. Sinatein mah pin ah khan zei nih dah rak zulh ti cun hi pa cu kan theih tukmi si. Letama pa fa si. Joseph i fapa si, a nu zong kan theih tukmi si. A naule pawl zong James, Joseph te pawl kha an si. A farle zong ka hin an ṭhu ko. Khuazei ah dah hi bantuk te hna hi pa hin a va lak ve hnga an ti i an hlawt. A chimmi kha zeihmanh ah an relpiak lo. A tanglei 50 le a hme 58 nak ah cun an zumh lo caah khan Jesuh nih khaka hmun ah khan khuaruahharnak tampi a tuah lo timi khan Baibal ca kan hmuhmi si. Hihi khuaruahhar si. Voikhat dah Lailei ka um lio ah pastor pa pakhat pa nih thawngṭha chimmi ni chuak zong si. Jesuh nih kan Baibal chung i tihin bia chim cu nu pakhat kha duhnak lungthin he na zoh si ahcun na sual cang a ti cu. Mah kha pakhat pa kha thinlung a Baibal ca an relmi kha a va caam tuk tikah khan ka sualnak tam tuk cang. Ka sualnak tam tuk cang i maṭhu bu si vei lawlaw ko cang ning. Zeicah cun Baibal chung ah pastor te nih nan kan cawnpiak i nungak pakhat muidawh pakhat na zoh tikah duhnak lungput in na zoh si ahcun na sual cang a ti caah khan ka sualnak tam tuk cang i a ṭhu ti lo, mah caah cun ka sual lawh cang ko ning a ti ti. Mah cucu nichuak zong si nain ruahset ber cun ruahphu zong si tiin ka ruah. Zeicahtiah cun Baibal ca nih mati khan a ṭial a um tak cu mu. Nu pakhat cu duhnak lungput he na zoh vei ahcun na sual cang ti an cu. Mah caah khan atu rian kan ṭuannak te hna khin vei ah pa kan pa le pawl kum 60 kum 70 kum 60 retire la dingmi pawl kha mah pawl nih khan hallway an kal ah khan nu ngak no te sakat he ṭhikṭhak ṭhikṭhak tiin kan an hmai an rak kal le khin dakaw tiin zoh cio kha si cu. Ah, mah hihi ka ti i pa pawl kha cu rian nan ṭuannak kan ṭuannak te hna khan kha bantuk kha zoh kan hmang i mah ca cun maṭhu bu ti te hna hi tinak cu fawi ngai ko, kan zoh ve cio ko cu tah tiin. Jesuh nih umnak Nazareth khua kal lio ah kan theih tukmi si hi pa hi an ti i a tuhmi pakhat hmanh zei an rel piak lo, an hlawt. Mah nih hin a kan cawnpiak mi cu zei dah si tiah cun nihin na umnak na pawngkam ah Jesuh Khrih khamnak thawngṭha, Pathian rianṭuannak, Pathian lei karhlannak cawnpiaktu le a dirmi hna hi minung kan si ve tikah kan theih tukmi si hi tham cu. Cuka i rianṭuanmi kha si ko lo maw? Hika i a ummi kha si ko lo maw? Annih te inn pawng i ummi kha si ko lo maw? A fale kha hi an si ko lo maw? A nupi cu hi si ko lo maw? Amah cu cuka i rianṭuanmi cu si ve ko lo maw? Ti kha tinak kha fawi ngai te. Cucaah cun dakaw Nazareth khuami nih cun an zum bak lo cu. An zumh lo tikah cun mah ka khua khan Jesuh Khrih zong nih khuaruahharnak tuah lo ti kha si. Mah ca cun Thawngṭha Luka ngan pali khan chung khan kan bia kan kawm te lai ka ti caah khan cahlun chung a tlawmpal te hmun hnih kan kal ta lai. A pakhatnak, Siangpahrang kuat khatnak a ngan hlei sarihnak chung tlawmpal te ka vun chim ta lai. Profet Elijah chan lio ah hin Israel ram chungah mangṭam kum thum le cheu tlun ding in Pathian bia a chuak. A chuah tikah profet Elijah cungah khan bia phuang i mah tikah Pathian nih profet Elijah a timi cu keimah nih kal kan tinak na kal lai. A ti mah lio hin profet hi thah an tim hna. Atu ka chim bantuk khan profet kha an bia chimmi zong an cohlan piak hna lo. Ahab siangpahrang le vei nih khan profet kha thah tu an timh hna. Mah ca cun atu profet Elijah zong hi ramlak ah zaam thah an timh caah kum thum le cheu chung mangṭam tlung ding si. Mah ca cun Pathian nih va kal law Gilead ram i tiva pawng ah khan va um kan ti na khan na va um lai i langak kha rian ka rak fial te lai i khika i tiva te kha tiva te a luangmi kha na din lai langak nih thaithawh zanriah caan hmaan tein sa an put te lai ti a va kal tak i cuka cun tiva pawng te cun a va kal i cuka cun ti cu din zinglei zanlei bau lo tein langak nih Pathian bia bantukin thaithawh le zanriah rak put sa rak put. Mangṭam cu vun i thawk kum khat, kum hnih, kum thum. Hi mangṭam hi zei dah si tiah cun ruahpi a sur lai lo. Ruahpi a sur lai lo caah khan ruahpi a sur lo cun thlaikheu kha a ṭhang kho ti lo cu mu. Mangṭam tlun lawng kha aa duh cang. Kum khat kum hnih kum thum vun phanh tikah cun ruahpi sur ti lo. Tiva te a luangmi zong kha an keu thluahmah, an keu thluahmah, an keu thluahmah i Profet Elijah nih a tohmi dinmi pawng tiva pawng te umnak ti te zong kha a reu thluahmah, a reu thluahmah. Donghnak cun mah ti te kha luang ti lo. Ti Baibal ca nih Siangpahrang kuatkhatnak ngan hlei sarih a hme pasarihnak ah cun cun tlawmpal hnu ah khin cu ram chung ruah a um lo caah tiva tiva te ti cu a reu dih a ti i profet Elijah nih a um hnawhmi tiva te zong kha a reu i din awk um ti lo. Mah caah cun Bawipa bia cu Elijah sinah khan a ra i tho law Sidon ram i ummi khua fate Zarephath khua ah khin va kal a ti. Tho law ramdang mi a simi Sidon ram khua i a simi Zarephath khua ah khan va kal law hika ah khan va um. Hika ah khan nangmah aan cawmtu ding caah khan nuhmeinu pakhat kaan pek ṭhan lai ti. Voikhatnak ah zeidah pek? Langak. Langak nih thaithawh zanriah a pek hnu in a um hnawhmi tiva a keu cang caah khan Pathian nih ramdang mi sinah khan va kal law nuhmeinu kha na caah rian ka pek ṭhan ti. A va kal i Pathian bia bantuk cun profet Elijah cu a va kal i Zarephath ah cun va kal. A va kal i hauka a phak tikah khan nuhmeinu te nih thinghreu a rak khawmh lio kha hmuh. A hmuh tikah ka khan nuhmeinu kha Elijah nih ti din khat in rak ka pe tuah law tiin a hal. Rak ka put tuah law tin ti mah ka vun put lai ti ti thawl a vun i timh bak te ah khan changreu zong kha hlum khat in rak ka put rih tiin ti. Minu nih changreu put ding ngei lo. Nuhmeinu nih ti cu a ngei nain changreu ngei ti lo. Mah ca cun minu nih a lehmi cu zeitin dah ti tiah cun Bawipa na Pathian a nun bangin rawh ciami changreu zeihmanh ka ngei lo. Um chungah changvut pei khat te lawng ka ngeih i thawl chungah chiti tlawmte ka ngei. Cun atu hi ka tlun in mah cucu keimah le ka fapa i chuannak ding caah khan thinghreu pahnih thum te ka rak khih i mah cun rami ka si ti. Thinghreu hmanh kha rit ngai in phorh tim dawh si lo. Baibal nih ti bak thinghreu pahnih thum te ka rak khiak ti ko Baibal ca na rel si ahcun mah nuhmei nu nih khan changreu rawh ding hmanh kha khim zo tein rawhnak kha thing a herh ti lo, tampi hau ti lo. Thinghreu pahnih thum te ka rak khawm a ti ko Baibal nih fiang tein langhtermi cu. Mah ca khan thing hmanh kha rit ngai in phorh aa tim ti lo. Mah tlawmte varawhnak ding caah khan thinghreu tlawmte lawng kha phorh aa tim cang ti kha Baibal ca nih a langhtermi si. Mah hnu cun zeitin dah ti rih ti ahcun a vun peh ṭhan i kan ei dih ahcun ka fapa he kan thi ko cang lai a ti. Mah tikah cun profet Elijah nih cun amah cu a thawh i zeitindah ti ti ahcun ṭih hlah, va kal law na chim ning tein tuah ko a ti. Na chim ning tein tuah ko timi cu thinghreu fung hnih fung thum te cu va tlunpi ko. Changreu tangmi le chiti tlawmte cu va chuang law va tuah ko na chim ning tein ti kha ti. A vun peh i zeitin na ti ti ahcun sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw a hmasa bik ah a hme hlei thumnak sihmanhsehlaw a hmasa bik ah keimah cu hlum he tein rak ka serpiak. A hmasa bik ah keimah cu hlum he tein rak ka serpiak law rak ka put. Cun a hnu ah okay a hmasa ah keimah rak ka pe cun a hnu ah nangmah ca le na fapa caah cun va ser. Zeitintiah Bawipa Israel Pathian nih Bawipa nih ruah vawlei ah a surter hlan tiang changvut um cu a lawng lai lo i chiti thawl cu a reu lai lo tiah a ti. A ti. Kan Baibal umkal ning hi u le nau hna ṭha tein kan zoh a si si ahcun khuaruahhar rak si umtu ning hi. Mah Baibal ca hi nai zarh chungah thawngṭha chimtu ka si tikah khu ka ruah i zei kong rak ka chim lai ka ti Baibal ca cu hmun hnih hmun thum hmun li hmun nga ka rel zei deuh rak ka chim lai ka ti lengmang tikah khan donghnak mi hi ra. I mah ka rel chung tein zeidah ka thinlung a rak chuak khun ti ahcun a hmasa bik ah keimah cu hlum he tein rak ka serpiak. Cun a hnu ah nangmah le na fapa caah Kan hnu zarh hmasa kan sinah hlasak thiam Vanlal Sailo nih bia chimmi kha Baibal chung lakmi te kha kan theih lengmang mi si ko nain thazaang ka vun i lak ngaimi te pakhat ummi cu Pathian pennak le zeidah tu hna seh ti a kan duhmi kha pakhatnak ah kawl u law cu hnu cun zeidang vialte zong kha chap nan si lai pek nan si lai a kan ti nain kannih zumtu tampi nih cun Pathian pennak le zeidah kawl hna seh ti an mi kha pakhatnak ah kawl u timi tu kha kawl loin mah nan kawl hnu in zeidang vialte pek nan si te lai a kan timi tu kha kan kawl hmasa i mah tikah cun kawl hmasa u a kan timi zong kan hmu hlei lo. A hnu ah pek te ding in a kan chiahpiakmi zong kha kan kawl hmasa ti kan hmu hlei lo. A timi kha atu Baibal ca he zong he a rak i dong khang tuk cu. Zumtu tampi nih kawl hmasa ding le pek hmasa nak ding hmun ka dakaw kan i palh tikah a hnu i kan ca i a kan chiahpiak ding mi zong kha kan hmu thai ti lo. Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duhmi hna kawl hmasa u law zeidang vialte chap nan si lai ti si ko cu mu. Sinain kannih nih zeidang vialte tu kan kawl hmasa i kawl hmasa u kan timi kan kawl ti lo. Nuhmeinu nih Pathian mi Elijah cu kan ngeihmi tlawmte lawng si kan chumh lai i kan ei lai kan thi cang lai. A nunnak ca bak i chikkhat te nunnak ca lawng i an ngeih cangmi lawng kha si. Mah kha a hmasa bik ah ti cang ko kha keimah rak ka put u. Mah hnu cun nan nangmah le na fapa caah va ser. Mah kha si. Mah ca cun tuah hmasa ding, tuah hnu ding timi kha hi Baibal ca zong nih hin a kan cawnpiak. Numeinu nih numeinu nih Pathian mi fa i a ti ning te khan a dawt cukmakmi a fapa te kha pek hmasa loin Pathian mi nih ti hmasa bantuk tein Elijah cu a va pek hmasa. Mah tikah cun a hme hlei nga nakin kan zoh si ahcun cun a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Cun amah le Elijah le a innchungkhar nih khan ni tampi an ei. Bawipa nih Elijah in a chimmi bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu a reu bal lo. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Mah tunbia hi tunbia sawh in na zoh si ahcun zeitindah umtu ning si timi kha na theihnak zong saupi si ko cang lai nain hika Bible cawn te i a umtu ning cu zei dah si ti ahcun a hmasa bik ah keimah cu hlum hete rak ka serpiak law rak ka put cun a hnu ah nangmah le na fa caah khan va ser. Pathian nih zei tuah hna seh ti an duhmi hna pennak kawl hmasa u law cu hnu ah zeizong vialte zong cu pek nan si lai. Jesuh nih Matthai ngan paruk chung timi he hi Baibal a kal ning aa khat bak te si. Kha tuah hmasa ding tuah. Nuhmei nu cu a kal i Elijah nih a chim bantuk khan a tuah. Kha cun a kal i Elijah le innchungkhar nih khan ni tampi an an ei. Bawipa nih Elijah in a chimmi bia ning te khan changvut um cu a lawng lo i chiti thawl cu zeitik hmanh ah keu bal lo. A tling ma tling lo, a tling bak. Tuah hmasa ding tuah. A hnu ah a dang vialte ra dih cu Pathian bia a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawleicung kum 30 hrawng a nun chung hin Baibal ca a rak rel tuk. Atu i ka chimmi nuhmei nu kong hi Thawngṭha Luka a ngan palinak ah Jesuh Khrih nih hitihin chim. Thawngṭha Luka a ngan pali a hme 25 nak. Cucaah hihi kan chimh hna, profet cu amah chuahkehnak khua ah cun conglawmh a tong bal lo. Cucaah ka bia hi ngai hmanh u. Elijah chan i kum thum le a cheu khua a khen i Israel ram chung dihlak ah paam a tlun ah khan cu ram chung ah khan nuhmei tampi an rak um ko. Sihmanhsehlaw cu hna sinah cun Elijah kha thlah si loin Sidon ram Zarephath khua nuhmeinu sin tu ah khan thlah si tiin Bawi Jesuh nih Biakam Thar Luka ngan pali chungah mi vialte a chuahkehnak Nazareth khuami cawnpiak hna. Mah khakha atu i siangpahrang kuat khatnak a hme hlei sarih chung i ka rak chimmi kha si. Jesuh Khrih nih mah Baibal caang hi a duh tuk ve. Hi lio ah hin Israel ram ah numei an tor ko ti Jesuh nih. Profet Elijah chan lio hin Israel ram chungah numei an tam tuk ko sinatein Profet Elijah kha Israel ram i numei pawl sinah kan thlah a si lo. Sidon ram i Zarephath khua hmete ramdang minu numeinu sin tu khan va thlah a si. Zeiruangah Pathian mi nih a chimhmi dakaw ngai cu. Pathian mi nih cu ti cun tuah a timi dakaw anih nih cun a cohlan piak khawh cu. Mah ca cun dakaw kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a uar tuk a duh tuk i Nazareth khua a va kal tik i an hlawt tik ahcun hi pa kan theih tukmi si a va nau le kan theih tuk na lettama fapa si khuika de hi te pawl hi amah nih va tu ve lai an ti an hlawt an cohlang duh lo zei an rel piak lo mah lio cun Jesuh nih a timi hna cu a hmaan Elijah chan lio ah hi rak si bal cang Palm kum kum thum le cheu tlun lio ah Israel ram ah nuhmei an tor ko. Elijah cuka cun thlah si lo. Sidon ram i Zarephath nuhmei nu sin a thlah si. Ti hna. Mah nih a langhtermi cu zei si ti cun zumhnak zumhnak hmun umnak ah cun Israel mi a si zong a mi fa Judah mi an si zong ah zumhnak um lonak ah cun Jesuh Khrih aa phung lo ti khi si. Mah caah cun kan biatlang tar le Johan chung i ka rak relmi ah khan na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai timi kha Jesuh nih timi si. Jesuh Khrih a kalning le minung kalning hi aa dang ngai. Kannih minung cu tu hin Jesuh Khrih nih ṭhawnnak huham rak kan pe seh law Zumlotu pawl sin kan kal tikah khin khuaruahhar tam tuk kan tuahpiak hna lai. Nan zum lo ma? Nan ka zum lo cun zoh u, cucu ka tuah lai kan ti lai i an hmai ah van te hna kan zuang lai. Thingkung sangpi cung te hna kan va zuang lai. Mah cucun aw ma cun kan rak vei ṭhan lai. Mah cucun vei ah kan hmai te hna mi kha tlu ko in kan thihter hna lai, kan tlukter hna lai, kan thawhter hna lai. He tiin khuaruahhar an hmai nan zum rih ma? Nan zum lo si cun khoi ka tuah rih lai, ka tuah rih lai kan ti lai i vei ah lung te hna bia kan chimter lai. Ti Jesuh Jesuh cu si lo mah kha. Jesuh cu mah kha si lo. Tipil innak in Satan nih tukforhnak kalpi lio khan cucu cu ah cun ser, cucu cu ah cun ser, a ser khawh dih mi lawngte a ser duh nemmam lo. Pastor pakhat pa nih cun Jesuh sining law pumh chung i a lut chuak lengmang mi an ngal khiah hna lai ti cu. Mah kha mah power kha ngei selaw khiah tak ko hna lai cu. A lut chuak lalek mi pum chung i ṭha te ṭhu duh lomi te hna, a cawl chukcho mi thawngṭha ngai lio i ve ah aa ngut mi te hna khi ve ah a va kal hnawh lai. Power Spider-Man bang tuk i chiu ti an va ti hna lai i a hmai hna ningzah mualpho in a tuah ko hna lai cu. Jesuh cu cu si lo. Anih cu zeidah si ti nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan hmuh lai ti si ko. A bia kha zumh hmasa ding kha kan duh piakmi si. A hmai ah heh tiin ka duale nan zum lo maw? Khoi ka tuah tu lai tiin heh tiin a hmaika khan nan ka zum lo cun cucu kan tuah piak hna lai. Nan ka zum lo cun cucu kan tuah piak hna lai. Jesuh dan si lo. Minung tu cu kha bantuk power kha kan pe seh law keimah hmanh nih hin ka tuhmi tam tuk cang lai. Jesuh nih kha aa tinhmi si lo. Mah ca cun a bia zum khawh ding khan Jesuh nih duhmi si. Cucu atu ka chim bantuk kan si law Satan pa nih a paw ṭam lio i changreu cu lung kha changreu ca canter ti lio canter khawh tuk ko cu ta ka duh le. Inn cung i kaipi lio kan ṭum law vancungmi nih an in dawm lai, zeihmanh naa khong lai lo, vancungmi dawm zong hau lo. Vancungmi dawm zong hau lo. Pakhat hmanh tuah duh lo cu mu. Sinatein Nazareth khua cu a ṭhannak khua a si. Bethlehem a chuak, Nazareth khua a ṭhang. A ṭhannak khua i a va kal tik ahcun a cawnpiak hna, a cawnpiak hna, kan theih tukmi pa si. Lettama pa fa si an ti i an hlawt, zei an rel piak lo. Mah ca cun zei khuaruahharnak zong tuah lo ti ko Baibal ca nih. Mah nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti cun khakha si lo ding si. A chuah a ṭhannak Nazareth khuami nih khan rak zum ve hna seh an i hlawk tuk hna. An i hlawk tuk hna. Nihin hin Khrihfa zumtu tampi cu lehsi hika i nan umnak i pastor te cung khan dakaw hrinṭhan le Pathian dawtnak theih nan i timh lem lo cu. Zeitik dah crusade kan nei te lai i, zeitik dah evangelist kan sin an ra te lai i, zeitik dah mah nih evangelist kan neih te lai, thawngṭha kan chim te lai i kan hrinṭhan te lai ti phun te hna a bawhmi hi Laimi Khrihfa tam tuk kan um cu. Mah pastor te bia chimmi chung, Bible cawnpiakmi chung te hna hin vei piangthar rai kan ruat kho lo. Zei he dah aa lo? A umnak Nazareth khua nih kan theih tukmi pa si ti an hlawt he khan kan i lo ko lai. Bible kal ning si ko mah cucu. Keimah nih ka phuah chawmmi zong si hlei lo. Nazareth khuami nih cucu fa si ko ti lo tein Jesuh Khrih kha midang kel bantuk tein aa tiin rak zum rak pawm hna seh law Nazareth khua khuaruahharnak tawlecheng tu ve ko lai. Sinain an zum lo cu ta, an hlawt cu ta. Mi tampi nih zeitik dah anih a rak phan te lai i zeitin dah ni nih kan cawnpiak te lai i tiin nichiar te zarhchiar te i hika i a hmun i ummi nan pastor te nih thawngṭha pa tham cu kan theih ko lo maw? Zei kei i pei rin kan ṭuanṭi lengmang ko cu, nichiar te pei Monday to Friday kan umṭi ko cu, kan theih tukmi kan pawngte um ko mi. Van pa cu kan hmuh lengmang mi si ko lo maw? A nupi le fale cu kai ṭhumi khi an si ko lo maw? Saya bawi cu kan theih tuk ko mi kha si ko lo maw? Cu bantuk simi kha kan ti chung paoh cu kan bia cu sullam ngei tak lai lo. Ngei tak lai lo. Hihi kan si lo ding Jesuh Khrih nih khan ka hin fim tampi a rak kan chimh cang. A pahnihnak le a donghnak ah pahnihnak i lak ka duhmi cu siangpahrang kuat hnihnak a ngan panganak lak lai. Ho kong? Naaman kong. Nan theih lengmang kan theih lengmang mi si. Syria siangpahrang pa va ummi mah Syria siangpahrang pa i a ralkap bu haotu Naaman an timi ralkap pa cu vanchiat ah thinghmui zawtnak nih a tlunh ai. Tawi tein kan chim lai. Dihlak tein chim ti loin. Mah tikah cun ralram in an rak i hruaimi nu Israel ngakchia nu te nih Naaman i a nupi sinah mah ka bawipa thinghmui hma in a zawtmi hi Samaria ram ah va kal sehlaw Pathian mi hna nih sin ah va piah sehlaw a dam ko lai a ti. A nupi nih Naaman sin i ngakchia nu te nih miti cun ti dakaw ti chimh tikah khan Naaman nih cun a bawipa Syria siangpahrang pa sin ah cun mah ti mah ti cun si ti thil sining kong kha va chimh. A va chimh tikah cun Syria siangpahrang nih khan va kal law Israel siangpahrang cu ca ka kuat lai tiin a ti. A hme palinak. Cucaah cun a kal i ngun ṭhalen pahra sui sakel thong ruk le puaipuan zun hra aa phawt. A hme paruknak cun Israel siangpahrang nih khan ca cu a rak put i ca chungah cun hitihin a ṭial. Hi ca nih an phak tikah na sal Naaman cu nangmah nih a thinghmui zawtnak khan na rak damter nakhnga na sinah ka rak thlah ti kha rak hngal tuah tiin Israel siangpahrang sinah khan Syria siangpahrang pa nih khan ca a ṭial. Ca a ṭial i Naaman damnak hi khuaruahhar si. Mah zawn te hin vun char ka duh ngaimi cu zei dah si ti ahcun Pathian nih hin rang ngai le direct in a tuah khawh komi khi a caan ahcun a sunparnak a lianngannak langhter ding caah khin khi in direct in tampi in Pathian nih vei ah a rian a ṭuannak hi mah Naaman chung zong hin hmuh khawh a si. Tawi tein ka vun chim si ahcun Israel siangpahrang pa kha damnak ngeitu zong si lo, profet zong si lo, thlacam piak thiammi zong si lo, sinatein Syria siangpahrang pa nih Naaman damnak ca ca ṭial cu hi pa hi ca ka rak ṭial piak i hi ca na rak rel tik hin hi thinghmui mi pa hi na rak damnak hnga caah hi ca hi kan kuat ti si ko. Israel siangpahrang nih cu ca cu a rel dih tikah a puan kha a thlek hna i mi kha a that kho i nunter khawhnak Pathian maw ka si? Hi mipa nih hin mi pakhat cu thinghmui zawtnak nih damter awkah bia a rak ka cah hi. Zohhmanh u, zeitindah keimah hi i siknak kawl awk ah pei khuakhan ko hi ti si cang ko. Kha a thintu phawh cu Siangpahrang sin le ca kuat tik i siangpahrang pa nih mah ca rel tik ahcun a ka zawmtaih ti lei in aa lakpi cang cu. Keimah cu zeihmanh ti khomi ka si lo ti siangpahrang pakhat si ve mi zei na ka duhnak si tiin ral aa ser ti cu ka ko cang cu mu. A rak ka cah ruah hmanh u zeitindah keimah he i siknak a kawl kha hngal tuah u ti cang cu. Siangpahrang pakhat nih mah ti bia chim cangmi cu ralkap forh in i dohnak le i tuknak tiang phan khomi si cu keimah he i rem lonak i siknak khua khan hi mipi nih hngal u a ti cang cu. Asinain Pathian khuakhan cu mah siangpahrang pa sinin damnak hmuh ding kha si lo. Aho sinin hmuh ding dah si tiah cun Elisa sinin damnak ding hmuhnak ding kha Pathian nih a rak timhmi cu si. Sinatein process a kal ning hi kan zoh si ahcun siangpahrang pa sin tu khan ca va phan. Siangpahrang pa nih lungmuah cohlang kho lo mah kha kha. Mah ca cun a puan a thlek. Judah phung chungah puan thlek lu cung i vawlei i phulh timi te hna hi sullam ngei tuk an hmanmi si. Siangpahrang pakhat nih a puan thlek ti ahcun sullam ngei tuk. An siangpahrang pa nih a puan a thlek timi kha a hme pariatnak Pathian mi Elisa nih Israel siangpahrang nih a puan a thlek ti kha a theih tikah siangpahrang cu bia hei cah i Zeicahdah na puan cu na thleh hna? Israel ram chungah hin profet a um ti kha a hngalh nakhnga keimah sinah ratter tuah. Thinghmui zawtnak a ngeitu pa kha ti si ko. Ha a kal ning kha vun ruat ko hmanh u. Aa palh bak cu voikhatnak ca va luhnak kha. Sinatein Pathian nih a timhmi sin i a rak phanh tikah cun Elisha nih keimah sin na rak thlah ti kha a vun ti. Amah sin i Elisha sin i a thlah tik zongah khan Pathian rianṭuan ning khuaruahhar si kan vun zoh ta rih hmanh lai. Elisha sinah cun an va thlah i cucaah Naaman cu a rang hna he cun rangleng hna he an ra i Elisha innka hram ah cun an dir. A me pahranak cun Elisha nih cun a sinah khan lamkal a hei thlah i va kal law Jordan tiva ah voi sarih in vaa kholh a ti. Kha um kal ning te kha vun tuak hmanh u le nau hna. Elisha sinah rat ding si a kal tak Naaman cu sinatein Elisha nih a tawn maw? Hodah kalter ka ti? Lamkaltu tu ko va kalter ṭhan cu. Anih ruahnak ah cun Naaman nih cun profet pa kha a ra lai i ka thinghmui zawtnak vialte kha ka dah dih lai, a ka tong lai i a kut zo lai i damnak ka pek lai tiin ruah cu. Sinatein lungua profet Elisa hmu lo. Elisa nih cun amah zong kha va chuah duh rih loin ṭasin indirect in mipa kha va thlah chin cu. A va thlah chin i mipa nih khan va kal law Jordan tiva ah voi sarih in tiva kholh ti si. Ah, Naaman damnak hi a rak fawi lo, u le nau hna. Siangpahrang sin ah va kal a va kal thulh. Na profet sin ah a va phan ṭhan. Profet nih a ka tongh rua lai tin ruah a si hawi lo. Lamkaltu mi sawh nih an rak zoh ṭhan. Kannih Laimi zong hi kan si cu Naaman bantukin sizung kan kal tik te hna hin US ram zong khin he tin sibawipa nih khin hiti hin kan pawfa kan ti kan paw te hna rak kan hmeh piak seh, kan keng te hna vei rak kan zoh seh ti khi kan duh ngai cun sinaten ramleng ramṭha sibawi cu khan si ti lo cu mu. Sibawi hmu balmi tampi nan um, aa tong balmi tampi nan um lai. Lai lei i kan i lunghmuih tukmi he tin tongh piak dah piak te hna kha si ti lo. Na thi an lak lai, na thluak lei na lu lei an lungre thei si ahcun a bia MRI hna nin kalpi lai i seh nih hman an thlak lai. Mah cucun na na zeidang na ruh khua a lunghrin si ahcun X-ray nin zeih lai ka si ko he tin tongh le tham kha um lo. Mah tik cun zia nan ka tongh ṭung lo, nan ka zoh ṭung lo, hihi zei dah si ti kha fawi te ko. Laimi ruahnak cun maw? Sinatein zoh zawt a kawltu kha anmah rak si lo in sehtu khan rak kawlter i mah result khan zohmi si cu mu. Naaman zong nih profet nih rak tong seh law ka dam lai ti phun miu khan a rak i ruat ve cu. Sinatein profet a hmu lo. A lamkaltu pa nih va kal law tiva kholh ti si. Kha voihnihnak dakaw si cang hi siangpahrang sin. Siangpahrang sin in profet sin. Profet sin zong ah profet he in ton rih lo in a lamkaltu nih Jordan tiva kal fial rih cu. A ruah ning si ti lo. A lungtling ti ve lo. Zeitindah ti cang tiah cun sihmanhsehlaw Naaman cu a thin a hung i a mawh lo. Kan thin hung ve cio lai. Zohhmanh, ka sinah a hung chuak lai i pei a dir lai i Pathian Bawipa min khan a ka auh lai i ka thinghmui zawtnak zawn ah khan a kut a zo lai i mi thinghmui hi a ka damter lai tiah ka ruah. Damaska tiva, Abana le Phaipar cu Israel ram tiva vialte nakin an ṭha deuh lo maw ti si. A rak ratnak ram ah khan tiva ṭha tukmi pahnih an rak um. A thianghlim tuk tiin an rak ruahmi. Mah tluk tiva ṭha kan neih komi zeicahdah hi a lamkaltu pa nih va kal in Israel ram i Jordan tiva ah tiva kholh seh ti hi zeidah duhnak si? Cu tiva hna chungah cun kaa kholh in kaa thenh kho lo maw kanmah ram i tiva ah? Cucaah cun aa mer i a thin a hung ngaingai in a kal. Kaltak duh lo. Sihmanhsehlaw a sinum hna nih khan an va naih i Naaman cu tihin an ti, Profet nih khan thil ngan pakhat khat kha tuah in fial seh law tuah lo in maw na um hnga? A si kun ahcun vaa khawl law va thiang an ti tikah hin zeitluk in dah na tuah chinchin awk a si tiin a sin um hna nih an va cawnpiak. An va cawnpiak tikah cun cucaah Pathian mi bia bang khan a vung kal i Jordan tiva ah cun voi sarih a vung i hnim i a tisa cu a dam i ngakchia no te tisa bantuk ah khan a hung thiang. Profet an i hmu rih lo, tutiang an i hmuh rih lo. Sinatein a thinhun hnu i kir aa timh hnu zong ah khan an cawnpiakmi te kha ṭha tein nawlh ngaih a va kal ṭhan thotho. Khuaruahhar si. A ram thawknak kan zoh si ahcun ral i an tlaihmi Israel ngakchia nu tein aa thawkmi si. Nawl ngeih lo si cun hi nu te bia hin zeihmanh zeirel piak awk si lo tin ti khawh a fawi te. Sinain mah nu te bia khan aa thawkmi si mati te khan a va kal ko i pakhat hnu pakhat a va kal tikah a ruah ning in thil pakhat hmanh ra lo. Sinain dam cu duh a ruah ning in kal lo tikah kir ṭhan aa tim. A sinum nih an cawnpiak ṭhan. Sinum nih cawnpiak timi te hna cu bawi nih dakaw sinum cu nawl pek si cu. Sinumtu nih bawi cawnpiak i ngaih ṭhan te hna zong hi hi pa hi khuaruahhar rak si. A dam ning hi a nuar tuk. Bawi tam tuk hnu lawng ah khin damnak va hmuhmi khi si. A caancaan ah cun zumtu kan sinak hin nu le pa hna vun ruat hmanh u. Direct rang tuk in thil kan tuahmi kan duhmi te hna hi Pathian sin i thla kan cam tikah rang tuk in a kan pek lomi tam tuk a rak um. Naaman kong kan cawn tikah hin nang zong thazaang rak i lak ve tiin ka duh. Tawn a duhmi pa tong kho bak lo. Sinatein Pathian nih tawn a duhmi pa tawnter lo nain a duhmi damnak pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung lei kap in kan ruah ning si lo ti kan thin tawi lengmang. Kan thin tawi lengmang. Thla ka cam ko ṭung, Bible ka rel ko ṭung, zarhchiar te kaa pum ko ṭung. Ziah aa pum lomi thla zong cam lomi an hlawhtlin tuk ko ṭung. Zei kan ni kan zawt lengmang hnga? Zei kei hi rian an ka phuah lengmang hnga? Ziah Pathian nih a ka dawt tak ahcun nazi pakhat ah dollar fang 20 le fang nga hna rian ka ṭuan ve kun lo ti pawl te hna he ruah fawi ngai te ko cu. Pathian nih si cang seh ti si ahcun zoh ko u law Peter te pawl zong zan khuaduai dakaw sur an va cheh ko cu. Jesuh nih Galilee rili i sur an chehnak kha nga um lo. Jordan tiva lei va kal u law va chep u ti bak hna lo. An cheh cianak bak chehter ṭhan ko hna cu. Pathian rianṭuannak hi khuaruahhar si. Mi tlangval hna zeihmanh nan tlai lo maw? Bawipa, kan tlai lo. Va kal u law va chep ṭhan u. Va kal u law va chep ṭhan u. An cheh cianak khan va cheh ṭhan ding si ko. Galilee rili ah hmundang tikhor zong kha sawhpiak hlei hna lo. Peter nih Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal cang nain kan tlai lo. Mah belte va kal ṭhan ko na kan ti si cun kan cheh ṭhan ko lai. Mah cucu zumtu nun nih cawn ding ah Baibal ca nih kan cawnpiakmi cu voikhat na tuahnak in na ong min lomi te hna kha na lungdong hlah, i nawlh ṭhan, na lungsau, lungsau thinfual tein um ti kha si ko. Zeicahtiah an vorh cianak dakaw an vorh i an tlai ma? Tlai e! Torching dakaw an tlaih, anmah lawng nih an fimtor kho ti lo i an hawile kha rak kan bawm u tiin an auh hna ti kha Baibal ca nih. An lawng hmanh kha ti chung a pial aa tim ti cu nga kha an rit tuk cang i tam tuk an tlaih cang caah. Hmun dang an chep lo. Zan khuadei an cheh cianak a si ko. Lungsau thinfual a kan cawnpiakmi si. Voikhat ka tu i za cang ti pawl mi thin tawi keimah bantuk kha kan tam kho men. Kan ni cu kan si lo cu voikhat kan tu kan ong min a za seh um seh ka tu cang i a za cang za diam seh kha va nawh ṭhan nak cun thih hmanh ka ngam deuh cu ka vei hmanh ka ngam deuh ka tluk ka zum i ti phun pawl bia chim hmang mi le ruat mi kan um cu sinatein si lo va chep ṭhan rih u. Naaman zong a damnak hi ti bak khin lam lam ngerh in aa ngerh. Kir ṭhan aa tim ve minung si ve bantukin ka duh lo kan ram ah tiva ṭha tuk an um ko kaa kholh kho ko ti ve ko. Sinum nih an va cawnpiak i a ngaih ve ko hna. A va kal i damnak hmuh ko. Sinatein a dong barawt ah a hme hlei nga nak ah. Pathian sinah khan amah he a mi pawl vialte he khan Pathian mi sinah khan Pathian mi a timi cu ho si cang? Elisha kha si cang. Adam hnu in tu cu an ra cang. Adam dih hnu khan Elisha khan vun hmuh ding an kal cang. An hmuh a hmai ah khan an va dir i atu cu hmu cang. Zohhmanh, Israel ram chung dah ti lo ahcun vawlei cung vialte ah hin Pathian a um lo ti kha ka hngalh. Cucaah na sal sin hin laksawng cohlang tuah. Sihmanhsehlaw anih nih a rian ka ṭuanmi Bawipa a nun bangin zeihmanh kan cohlang lai lo, a ti. Cun lak awkah khan a nawl len nain a duh lo. Naaman nih laksawng aa kenmi vialte kha profet Elisha pek a timh tikah khan pakhat hmanh lakpiak duh lo. A lakpiak duh lo i a nawl lengmang nain a duh lo. A lakpiak duh lo. Mah ca khan Bawipa sin na dah ti lo ahcun na sal nih hin hika zawn i Naaman bia duh nung tukmi cu tihin si. Naaman nih a si lo ahcun na sal hi vawlei la pahnih phor in rak ka pe tuah tiah kaan nawl. A biapi ngaimi a biafang ka vun langhter cang lai. Zeitintiah hmailei ahcun Bawipa sinah dah ti lo ahcun na sal nih hin zei Pathian sin hmanh ah khanghthawinak pek kaa tim ti lo ti si. Zei Pathian sin hmanh ah khanghthawinak pek kaa tim ti lo, Bawipa sin dah ti lo cu. Sinaten mah lio hin ṭih a rak nung tukmi pakhat um. Profet Elisa i a paw a sin umpa nih mah bia a chimmi vialte kha a ngiat ziar i a laksawng kha a mit a rak thi ziar. Sinatein a bawipa Elisa nih cun pakhat hmanh la duh lo. Elisa a mipa sin umpa nih cun mah Naaman nih laksawng pek ding kha a mitthi tuk. Um ti ko. Ka kal lai i an kal hnu bakin ka dawi hna lai i mah laksawng hi keimah nih ka hal te lai. A ti. A lak ti lo tikah cun a kirter hna. Laksawng an kirpi dih. Mah tikah cun Elisa i a mipa nih an hnu in dawi hna. An hnu i dawi hna i laksawng kha va lak aa timh cu mu. Pathian mi Elisa nih theih lo karte khan laksawng kha amah ca lak aa timh. A va dawi va dawi hna i rangleng cung in Naaman nih khan mi nih an ka dawi ti a hmuh tikah khan a va ṭum riangmang i mipa zeital na herhmi um maw? Kan cung in zeital na herhmi um maw ti si. Mah tikah cun a lak a lak i Elisa, profet Elisa a mipa nih cun a va lak i Elisa zong nih rian a fialmi si bak lomi laksawng lak aa tim lomi cu mati miti cun ka bawipa nih ti i mah caah cun na sin in laksawng lak ka hau ti khi si cang ko. Mah si cun ngun tangka talent pahnih in i lak law rak kan cohlan piak ti si. Puan an i kenmi zong kha duh rih cu mah pa nih khan silo na puan zong hi na ka pek chih hau tiin he tiin a va ti lengmang tikah khan a donghnak ah vei nih mah Naaman nih khan Elisa nih a cohlan ti lomi a cohlan piak lomi laksawng kha pek a rak kirpi na a chiah. Profet Elisa nih a mipa auh tikah cun zeidah na tuah? Zeihmanh ka tuah lo ka um ko dakaw. Ziah rangleng in Naaman a rak ṭum lio i bia nan i ruah lio kha kan hmuh ko ṭung lamhlat pi in. Zeidah nan tuah kha kha ti si. A mipa nih cun zeihmanh ka tuah lo ka um ko dakaw ti tikah Pathian mi a cung a thinhunnak tlung i Puan hna siangpahrang a ngan panga a hme 27nak cun ti hin chiat a ser. Cucaah Naaman thinghmui zawtnak nih khan nangmah le na tefa hna cu zungzal in an kaih hna lai a ti. Cucaah a sin cun amah cu mi thinghmui in a chuak i hawhra bantukin a rang. Ṭih rak nung tuk. Ṭih rak nung. Naaman kong kan chim tikah khin a damnak tiang lawng kan chim tawn. Voi tam deuh ahcun. Sinatein a hnu a rak zulmi hi ṭih rak nung tukmi khi tampi rak um. Profet Elijah a mipa nih cun kha laksawng le vei vialte kha a mit thit tuk tikah ka bawipa nih cun man fawi tuk in dakaw ti a vaa khawlhter men i fawi tuk in damter a ngah lo tiin amah nih va damter sehlaw cu bantukin a thinlung ah damlonak nganpi a ngeih tikah a va dawi riangmang i a tuah lo dingmi thil tuah tikah cun Naaman nih a zawtnak thinghmui zawtnak cu khika dah va kal cang ti cun Profet Elisa i a hnu zultu pa chung pakhat khan thinghmui zawtnak kai timi kan hmu. Ṭih rak nung tuk. Thawngṭha Luka ngan pali, Thawngṭha Luka ngan pali a hme 27 nak ah Jesuh Khrih nih mah Baibal ca hi char ṭhan. Zeitindah char ti ahcun Luka ngan pali a hme 27 nak Profet Elijah chan ah Israel ram ah khan thinghmui tampi an rak um ko sihmanhsehlaw Siria mi Naaman dah ti lo cu ahohmanh damtermi an um lo tiin Bawi Jesuh nih mah Baibal cang hi vun char ṭhan. Lenau hna kan Bawi Jesuh Khrih nih hin Baibal cahlun cun a char ṭhan lengmang mi hi ruah awk phu si. Ruah awk phu si. Luka ngan pali a hme 25, 26, 27 nak cun Jesuh Khrih nih Nazareth khua chung Nazareth mi caah biakam hlun chung pahnih a char. Pakhat cu Zarephath nuhmei nu kong a char i a dang pakhat cu Naaman damnak kong a char. Zeitindah laih pek hna ti ahcun Sihmanhsehlaw cu hna sinah cun Elijah kha thlah si loin Sidon ram i Zarephath khua nuhmeinu sin tu ah khan thlah rak si deuh. A hme 27 nak Profet Elisa chan ah Israel ram ah thinghmui tampi an rak um ko sihmanhsehlaw Siria mi Naaman dah ti lo cu ahohmanh damtermi an um lo. Jesuh nih mah pahnih hi lak ṭhan. Kha Paam a tlun lio ah Israel ram ah nuhmei an um lo maw? An tam tuk. Zeicahdah ramdang mi nu sin ah profet thlah a si ti kha Jesuh nih atu biakam thar a lak ṭhan cang cu. Israel ram chungah thinghmui zawtnak a zawmi an um lo ma? An tampi ko ti hi mu. Profet Elisa chan ah Israel ram ah thinghmui tampi an rak um ko sihmanhsehlaw Syria mi Naaman dah ti lo cu damtermi an rak um lo. Zeicah? Numei an tam tuk ko nain Israel ram ah zeicahdah cuka cun profet thlah an si kun lo? Zeicahdah Israel ram ah thinghmui zawtnak ngeimi tam tuk an um ko? Atu ka chimmi khan voihnih siangpahrang chungah khan na kau si ahcun Samaria rawh lio i thinghmui mi pali pawl an kong hmanh kha thinghmui an rak um tuk ko. Mah khan thinghmui mi pali pawl hauleng an umnak i khuachung an luhnak kong hmanh kha thinghmui hma a zawmi an rak um tuk ko. Sinain zeicahdah ramdang mi pa Syria ramdang mi pa Naaman lawng nih zeicahdah damnak hmuh? A zumh hen cu. Zeicahdah ramdang mi nu Sidon ram i ummi nu Zarephath nuhmei nu sin lawng ah nuhmei Israel ram ah nuhmei an tam tuk ko nain zeicahdah hi nu sin ah thlah si? A ngei hmasami pe siang hen cu a fapa te hi kan ei lai kan thi cang lai tiin thinghreu va khiakmi nu te kha dakaw a pakhatnak ah voikhatnak ah ka sin na rak ka pe hmasa law mah hnu cun voi hnihnak ah nanmah caah ser a ti ning tein tuah cu. Ni na zumtu kan tam tuk ko. Khrihfa aa timi kan tam tuk ko. A sunparnak le a lianngannak kan hmu kho ma hmu kho lo. Kan hmu kho lo si cun zei ruang ca si lai ti nan ruah. Jesuh Khrih nih Nazareth khuami hna zeicahdah Israel ram ah nuhmei an tor ko? Israel ram ah thinghmui zawtnak an tampi ko. Zeicahdah Zarephath nuhmei nu sin ah profet thlah a si i zeicahdah Naaman lawng dam ti? An zumh ca si. Pathian mi kan zumh hna ca si. A ṭhannak le a tlawnlen cuahmahnak a um tlawnlennak khua tu nih cun an cohlang bak lo. Lettama fa si an ti. A fanu, ah sorry, a nu le pa kan theih hna an ti. A u le nau kan theih hna an ti. Kan sin a tlong leng lengmang mi si ko. Hi pa nih khuika dah va lak lai an ti. An hlawt. An hlawt ti tiang lawng kha si rih lo. Mah thai chung ah cun tihin na hmuh lai. An va kalpi i tlang sangpi in lung lungpang lakin a tang a thlak an tim i aa zuk khanh hna i a kaltak hna tiin kan hmuh. A chuahkehnak ahcun profet cohlan rak si lo timi kha Jesuh Khrih nih ka khan langhter mi si. Mah ca cun dakaw atu kan relmi chungah khan Johan chung i kan hmuhmi cu Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Minung nih cun power ngei u si law mi hmai khan chet tiin piahpiak mah kha minung kan kal dan si lai. Jesuh cu si lo. A bia zum hmasa. Zum. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai. Johan a ngan 11 a hme 40 na na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Mah kha si. Mah caah cun atu i Naaman ziah ramdang mipa nih dam. Hinghmui zawmi an tor ko ṭung. Ziah Zarephath numeinu a min than. Israel ram ah numei an tampi ko ti ṭung Jesuh nih zeicahdah min than? A voikhatnak ah zeidah ka tuah lai? A voihnihnak ah zeidah ka tuah lai? Timi Pathian ca i tuah dingmi Pathian mi nih chimhmi kha ning le cang tein tuah tikah cun a chiti thaw zong reu lo, a changreu zong pha chang lo. Mah caah cun amah le a ning le cang tein rak um. Tuah hmasa ding, tuah hnu ding ti tein a rak um. Mah caah cun Jesuh Khrih zong nih Luka chungah Nazareth mi kha miti khan cawnpiakmi hna si. Le nau hna fak piin vun ruat u sih law nang le kei zong kan zumh si ahcun Pathian sunparnak kan hmuh lai. Kan zumh lo si cun Khrihfa kan ti ko zong ah kan cung i Pathian sunparnak kan hmuh lo si lo cu kan hmuh lo si cun kan zumh khawh lo si. Na zumh zat paoh in na hmai ah phung lai. Na zumh zat paoh in na hmaika ah a sunparnak na hmuh lai. Mah caah cun Jesuh nih Lazaruh a thawh lai ah a farnu Martha sinah na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai ti a hmu ma hmu lo hmu e a me 40 nak a ti cun ti i a me 41 42 nak ah cun rak chuak Lazaruh a ti i a auh ruangmang i Lazaruh cu a tho tak. Martha le Mary nih na zum ma nan zum ma ti tik hna kan zumh an ti. Nan zumh cun Pathian sunparnak nan hmuh lai. An hmu ma hmu. Khoika dah an hmuh? An ṭapa thi ciami tho ṭhan. Mah kha si. U le nau hna, mah ca cun Pathian bia, Pathian sunparnak timi cu kan pawng ah rak um ko. Na pawng ah um zungzal ko. Na pawngkam ah um zungzal ko. Mah belte cu Mah belte cu hi cu kan theih tukmi si ko, kan theih lengmang mi si ko, ani a chung le kan theihmi hna si ko tiin Nazareth khuami lungput kan neih si si khan cun Jesuh Khrih zong nih tuah kho bak lo. Nazareth khua ah Jesuh Khrih nih khuaruahhar tuah kho bak lo. Mah kha kan cawnpiakmi si. Mah ca cun na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai a ti bantuk khan nang le kei nih tu hnu hmailei kan kar hlannak ah hin kan zumh ahcun Pathian sunparnak kan hmuh lai. Jesuh Khrih nih cahlun chung i Naaman le Zarephath khua nuhmeinu a lak ṭhanmi a cawnpiakmi hna hi fak piin rak ruat u sih law hmailei kan nunnak hin thazaang mun i lak ṭhan u sih timi hi nihin kan thawngṭha si. Bawipa nih kan dihlak ca than thluachuah in pek piak ko seh. Ka lawm.